Siav ntuj Tshiab Yaj daim laij no na. Nag hmo los tawm ib daim, nag hmo tawm ib daim. Ces hnub no ces yuav los tawm daim no, yuav nim no qhuab ntuas tus tsiaj peb ceg, tus tsiaj peb ceg txhais tau hais tias ntsej muag kuv tswb tu tes. Tam sim no tus tsiaj peb ceg no mas peb yuav tsum tau muaj tis hu ua kuv tswb tu tes no mas tus tsiaj peb ceg no mas vim nws muaj ib sab tes ob sab ko taw xwb ne, ces peb muab hu ua tsiaj peb ceg no, tus tsiaj peb ceg no ces yog tus tsiaj tu tes os. Tsiaj peb ceg kuv tswb tu tes, hais li no na. Zoo no mas, zoo uas koj lub suab luag yuav rais ua suab quaj mog. Tsis tas koj yuav hais luag hais luag, hais quaj hais quaj tsis mob siab. Koj lub niag suab tsiaj peb ceg kuv tswb tu tes nyob hauv koj niag pog hleb lub niag qhov pim xwb ne. Niag tsiaj peb ceg, niag tsiaj tu tes, niag yawg hleb tu tes, niag kuv tswb tu tes, niag tsiaj peb ceg tu tes. Kuv tsis ntshai koj li hos, niag ntsej muag dev tu tes koj ces tam sim no ces koj tsag niag tes koj ces yuav tu sab tod ntxiv ces tsis tau lij koj niag poj niam lub qhov pim ntxiv hos. Ces koj yuav mus tuag mus ua dab los dab tsis yuav koj. Koj mus ua nim no mus txog koj poj yawm txwv koob los lawv tsis lees paub koj, mus txog saum ntuj los ntuj tsis paub koj li na. Niag siab phem li koj mas tsis txog saum ntuj, tab sis mas muab hais li Hmoob txoj kev ntseeg ces hais tias mus saum ntuj koj mus tuag mus hauv dab teb hos, neeg phem li koj na. Mus txog hauv dab teb los dab tsis lees paub koj thiab, tos lawv tias lawv tsis lees paub koj mas, niag tsiaj peb ceg os, koj mloog na. Niag tsiaj peb ceg, niag tsiaj kuv tswb tu tes os. Cuab koj niag niam ntiav no neb ob lub pob ntseg los mloog lus na, koj niag niam ntiav yog niam ntiav mej cab os. Ces kuv los hais li no tso na. Qhov kuv hais niag tsiaj peb ceg tsiaj kuv tswb tu tes no mas, thaum nws yug los na, thaum koj yug los ces koj muaj ob sab tes na, ces koj siab phem na, ces koj muab koj txhais tes no mus lij lij koj niam lub qhov pim na na. Yog li hais kiag li no, ces koj lij lij koj niam lub qhov pim na, ces kuv tswb tu tes muaj 8 xyoo xwb ces kuv tswb tu tes, ib lij kuv tswb tu tes niam lub qhov pim los lawm no. Ces kuv tswb thiaj li npam no na, thiaj li npam ces kuv tswb, nim no tu tes, niag tsiaj tu tes, niag tsiaj peb ceg tu tes no na, niag tsiaj kuv tswb tu tes peb ceg no na. Ua kuv tswb koj lub npe hu ua, zaum no kuv paub thiab lauj, niag yawg hleb kuv tswb tsiaj tu tes, niag yawg hleb kuv tswb niag tsiaj peb ceg. Ua, koj lub npe no zoo tiag tiag yom, zoo tiag tiag, zoo tiag tiag. Ua, lub niag tsiaj hu ua, lub niag npe hu ua, niag tsiaj peb ceg kuv tswb tu tes. Ua, lub npe no thiab yawg hleb, pog hleb. Ua, koj lub npe no zoo no kuv tswb tu tes na. Niag tsiaj peb ceg tu tes, niag tsiaj kuv tswb tu tes, niag tsiaj kuv tswb peb ceg tu tes, niag tsiaj kuv tswb peb ceg tu tes, niag tsiaj kuv tswb peb ceg tu tes, niag niam kuv tswb pog hleb, nim no tsiaj tu tes. Ces tus kuv tswb no mas nws lij nws niam lub qhov pim ces nws niam ua nim no thiaj li foom nws no na. Los no mas kuv ua nim no muaj ib tug nim no thiaj tseeb na, rau qhov tias kuv tswb tu tes no mas, ib tug neeg nrhiav niag tsiaj peb ceg kuv tswb tu tes no mas, nws nrhiav tus ub tus no mas nws niam mus hais rau tus ub tus no, nws yog muaj kiag teeb meem rau leej twg mas nws mus cob qhia cov niag ntsej muag quav, ntsej muag zis, ntsej muag ruam, ntsej muag ntim ntswg, ntsej muag hlwb rwj hlwb qauj na. Nej mus ua kuv tswb tu tes, niag tsiaj peb ceg kuv tswb tu tes no qhev tuaj cem kuv mas nej tsis tau nyiaj os. Mas nej yuav tsum hu zoo zoo tuaj rau kuv xwb hos. Hu zoo zoo tuaj rau kuv hais tias, Ntuj Tshiab, niag tsiaj kuv tswb tu tes na, niag tsiaj peb ceg tu tes ntawd, niag tsiaj peb ceg tu tes hais tias, niag tsiaj peb ceg yuav, niag tsiaj peb ceg yawg hleb ntawd hais tias, niag tsiaj peb ceg yawg hleb tu tes hais tias, kom peb tuaj muab koj cem no, tab sis peb qhia koj paub es thov koj me ntsis nyiaj no ces kuv muab nyiaj rau nej xwb. Nej cov nej los hais kuv na, ua zoo tuaj thov ces kuv muab nyiaj, kuv muab nyiaj rau nej ne. Es nej nim tuaj nrog kuv tswb cem thib, niag tsiaj tu tes kuv tswb, niag tsiaj peb ceg tu tes ko kuv tsis nyuaj siab os, kuv tsis mob tsis khau kuv os na. Ces niag tsiaj kuv tswb tu tes ko, niag tsiaj peb ceg tu tes ntawd ko, tuag ces mus txog hauv dab teb os, koj nco ntsoov kuv cov lus no na. Niag tsiaj peb ceg tu tes kuv tswb, nco ntsoov kuv cov lus os, niag tsiaj peb ceg tu tes kuv tswb os, thiab ceeb toom rau niag tsiaj peb ceg Kuv tswb tus tes koj thiab os, koj tsis xyaw khaub ncaws laus los npaj khaub ncaws tuag los rau koj niag txiv neb os. Ces no tsis xyaw npaj na. Ces kuv tswb, koj nco ntsoov na, koj nco ntsoov hais tias niag tsiaj peb ceg kuv tswb tus tes ntawm ko na. Niag tsiaj peb ceg kuv tswb tus tes ko, koj yuav tsum nco ntsoov na, niag yawg Hleb os, yawg Hleb tus tes os. Kuv twb xa lub Hleb tus tes tuaj rau koj lawm, koj twb txais tau lub Hleb tus tes lawm na mog. Tsij txais mus pw kiag rau nruab taub, pw kiag rau nruab qhov, pw kiag rau nruab hleb, pw kiag rau nruab ntxas na mog, pw kiag rau qhov hleb, pw kiag rau qhov ntxas na mog, txais mus os. Ces koj nco ntsoov na, niag tsiaj peb ceg tus tes os, koj nco ntsoov na, niag tsiaj peb ceg tus tes. Thaum koj yug los no ces, koj yug los ces koj muaj ob sab tes na. Tiam sis koj siab tsis ncaj ces koj muab koj tus tes no koj mus lij koj niam lub qhov pim xwb, ces koj niam foom koj ces koj thiaj li, ntuj thiaj li muab koj txiav koj phab tes tu lawm na. Ces ntuj hais tias koj phab niag tes ko yog phab niag tes lim hiam, phab niag tes xob txhiaj, phab niag tes tub sab, phab niag tes tub nyiag, phab niag tes vuab tsuab qias neeg, phab niag tes tseem lij koj niam lub qhov pim thiab no ces koj thiaj li raug xob tua tib rhe ces luag teb ces luag ua ces luag kuj tsis tu tes lauj, luag tsis mag me seem txiav lauj. Tiam sis koj niag ntsej muag kuv tswb tus tes, niag ntsej muag tsiaj peb ceg tus tes ntawm ko, koj niag hmoov phem hmoov tsis zoo, yug tau tib tug niag twm tub xwb los tseem ua tub sab tub nyiag ntaus tib neeg ua phem ua qias, tseem lij koj niam lub pim thiab no na. Ces thaum koj muaj 8 xyoo los koj tseem muab koj niam ntaus ib zaug thiab no na, niag ntsej muag tsiaj kuv tswb tus tes, niag tsiaj peb ceg tus tes ntawm ko. Ces lub ntuj thiaj muab koj txiav koj phab niag tes ne, luag ua luag tsis mag txiav, koj ua koj mag txiav, ces npam tsis npam khaus tsis khaus. Txiav tes tag ces lawv muab ob nyuag pua rau ces mus qheb ib nyuag, koj mus no qheb ib lub nyuag taj laj Hmoob ua dog ua dig, los quav pim, tsis muaj leej twg tuaj yuav, tsis muaj leej twg tuaj ntshaw. Ces koj thiaj ua txuj muab koj niag taj laj tas tuag na ko, taj laj dev taj laj Hmoob tuag na ko, koj thiaj li muab muag ces thiaj li mus nyob tuag nram hav xa ne. Ces koj mus tuag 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 ple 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 koj niag qhov qau ntsws qhau xiav, koj niag pim ntxi, neb ob niam txiv koj mus ces koj ces tsis muaj tes lawm ces lij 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 koj niag poj niam lub niag qhov pim xwb ces mob koj niag poj niam ne. Ces kuv los tham txog qhov koj mus tso, vim kuv siab zoo kuv qhia rau, kuv mam los tham koj niam, koj tus poj niam qhov koj lij tsis tau lub qhov pim deev hluas nraug, kuv tseem tham na. Niag tsiaj peb ceg kuv tswb tus tes, niag tsiaj peb ceg kuv tswb tus tes. Ces koj tuag na, koj tuag nco ntsoov tias koj mus txog hauv dab teb ces dab tsis lees tau koj na. Ces dab hais tias ua cas thaum koj los ua neej nyob ces koj muaj ob sab tes, ces ua cas tam sim no koj los lawv tsis paub koj lawm vim koj muaj ib sab tes xwb no. Ces koj yuav tsum nco ntsoov hais rau tim tswv dab loj dab teb na, koj yuav tsum nco ntsoov hais tias, dab, tim tswv dab loj na, huab tais dab os, nej xa kuv los lub ntuj, Yawm Saub xa kuv los ua noob neej nyob rau ntiaj teb, es kuv siab tsis ncaj plawv tsis ncees, kuv siab tsis tiag plawv tsis tus, kuv siab phem, kuv txhais niag tes no ua tub sab tub nyiag ntaus neeg, tes no lij kuv niam lub qhov pim, es kuv niam twb yog tus yug kuv los kuv tseem lij kuv niam lub qhov pim ces kuv niam foom kuv, ces lub ntuj thiaj muab kuv txiav kuv phab tes no tu lawm na. No nco ntsoov os. Thiab tsis tag li ntawd, niam pog Hleb, niam pog Hleb, tsiaj peb ceg tus tes niam pog Hleb, nco ntsoov thaum tsiaj peb ceg, yawg Hleb, kuv tswb tus tes no tau tag lub neej, nco ntsoov mus yuav ib sab tes ya coj los looj nws phab tes na.